C'est une semaine que l'on dit sainte. Une semaine où la plongée au cœur du crépuscule, puis de la nuit, devient nécessaire. Une semaine où le doute se fait jour pour la conscience humaine, et où la non-lumière vocifère son très fugace triomphe. Cacophonie, chaos, disharmonie. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur nous tous ici-bas. Merci à Baudelaire pour ses rimes riches, ses visions de poète. Les fleurs du mal ont la part belle pour un temps révolu. Porter le poids du monde, la pesanteur de ses viscères putrides, sur le linceul que l'on nomme Saint-Suaire. Est-ce la lumière ou bien seulement sa trace? Ou quand un simple linge porte l'empreinte de toute souffrance, constitutive de la condition humaine. Mais la souffrance ouvre sur la métamorphose, épiphanie. Pour qu'il y ait épiphanie, que la lumière puisse traverser la mandorle, la remplir en totalité, il nous faut nous vouer à l'ovale du sein. Ovale qui ouvre le cercle jusqu'au sourire, et puis diffuse, rayonne ce qu'il en est de l'incréé en majesté. Vibrations en volutes opulentes, qui créent le lié entre les notes. Unité, communité, communion. L'amour est tout coule de source et lui revient. Pulsation infinie. Il est venu le temps de la révélation, de la métanoïa. Les barbouillages grand-guignolesques disparaîtront d'eux-mêmes. Le grand souffle les a déjà balayés, gommés, rendus caducs. N'y prêtez aucune attention. Fermez les yeux et regardez vraiment. À chaque pause ou respirez en profondeur, s'active avec puissance votre corps de lumière. Il rayonne en vos entrailles, en écho à celle de la terre, en résonance avec le chant cosmique. Divine matrice, qui est l'exact contraire du vide, qui embrasse et relie tout, qui n'est pas le néant, et là peut s'immiscer la présence de l'être. Les tissus conjonctifs de nos corps au-dedans, autrement appelés fascia, se mettent au diapason de toi, la voix, le chant sublime, la délicieuse arborescence. Les harmoniques s'étoffent et s'expansent, diffusant la belle alchimie. Et à mesure, au fil des mesures, vous prenez conscience. Le tout amour vient se déployer, se déverser en abondance. Le tout amour est la joie, aliment invisible, substantifique breuvage. Le verbe pulpeux, le verbe tout gorgé d'amour, ruisselant, nous inonde et nous abreuve. Le verbe en son éclat princier, principe de vie et de grâce. Rien ne peut subsister ici-bas qui ne s'ouvre à sa présence pleine. Il est un chemin où il miroite. Il est une faille. Où la trouver? Quand la vivre et comment la bien chanter? Aujourd'hui, elle vient à vous par ma voix. Elle parvient toujours à se frayer un chemin pour atteindre ce qu'il est juste et bon qu'elle atteigne. Rien ne saurait faire barrage à son généreux élan. Ni les consonnes, ni les voyelles, ni la langue, ni la torpeur du lendemain. Ne prêtez plus l'oreille aux paroles inutiles, aux vains atermoiements. Ils vous épuisent. Préservez la pureté de votre écoute, ouverte à l'écoulement subtil.
qui nourrit, hors du temps, infiniment. Car il est dit que deux ailes chaleureuses viennent vous embrasser. Elles s'ouvrent et vous enlacent, sans possession aucune. C'est la grâce du jour, c'est le présent. Accueillez-le sans retenue. Nul besoin de le retenir. Il vient, il est là. Il est là et vient. Confiance et apaisement en dialogue harmonieux, fécond. Et puis le puits sans fin de la joie qui fuse et pulse, le pouls de la vie d'infinie complétude. Soyons dans le remerciement, laissons-le nous traverser. C'est toute notre conscience qui en est innervée. Gratitude alors, gratitude et lumière à l'infini, lumière foisonnante, extase mystique, quand la lumière se vit comme un feu par bribes étincelantes, qui ne consume rien qui ne soit superflu. Nous ne retournerons plus dans le giron qui nous a vomi, essayant par tout moyen de nous cacher notre luminescence vive. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse. L'éternelle source of light divine nous a touchés de sa grâce.